se mbuo mienh nyei siang-hnyangx, yie dangc mbuo yienx dorh naaiv Honolulu nyei sic dorn Saeng Baan Hnyangx oc. Da'yietv, baaix cuotv yietc ninh biei gueix kin wuonh deic baengc, cietv zei betv naanc, nzueih buangh torngx nzaanx wingx zoux haeqv. Da'nyeic, baaix cuotv yietc ninh biei gueix nzauh huaang mingh weic pi maah daic hiaaux, jauv ei jauv buoqc nzueih suiv torngx nqoi wingx koiv youh. Da'faam, baaix cuotv yietc ninh biei gueix yuang fing ciouv sopv, forng wuonh loih louc baeqc kuv baeqc zaang, zaangc faix tin. Da'feix, baaix cuotv yietc ninh biei gueix taux ei taux buoqc zienh fei waac huv nzuih njiec, taux bung taux mouz gopv weih tin. Da'hmz, baaix cuotv yietc ninh biei gueix tin-longh deic aav, tin-hiuang deic heiv, yangh bung jiem gec, zaangc tin haengh. Da'luoqc, baaix cuotv yietc ninh biei gueix baengh juangc tuix nzoih benx baaic, ziuh kou dauh baaic, winx winx haengh. Ih hnoi se juqv dauh dorn juqv dauh sieqv tengx jienv mbuo 12 fingx Iu-Mienh baaix siang-hnyangx baaix fuqv-loc nzuonx naaiv oc. Da'yietv, baaix nzuonx sienh ninh, sienh fuix, sienh fing, sienh sopv ziux Iu-Mienh. Da'nyeic, baaix nzuonx kuv cai, kuv doix, kuv naamh, kuv nyouh, kuv fun, kuv faqv, mienh ding mienx dorngh. Da'faam, baaix nzuonx dangh saeng japc zaangv siouc nyuonh juov ndongh maanc doic. Da'feix, baaix nzuonx yietc ninh biei gueix tin en ceix fuqv, deic en ceix loc, maanc fingx eix luoqc. Da'hmz, baaix nzuonx yietc ninh biei gueix zornc zinh saeng-eix maaiz maaic jouh zoih luoqc louc diuh diuh haengh waanc. Da'luoqc, baaix nzuonx yietc ninh biei gueix njien-youh baengh orn muonh buang nziepc zingh, sienh ninh orn-lorqc taaix baengh. Da'cietv, baaix nzuonx juov ndongh fuqv gueix, juov ndongh zeiv-fun butv zoih, faatv caih ziangv waangx. Da'betv, baaix nzuonx ei laangh luoqc diuv luoqc douv maanc fingx, ei luoqc gaeng-zuangx zunh gaeng liangx-ndeic dauh dauh maaih siou. Da'juov, baaix nzuonx nduoh ndongh cong-mengh guaih jauv, nduoh ndongh jiem yiem nzueic fangx. Da'ziepc, baaix nzuonx kauv duqv zaangc horngh jienh zeqv mengh hoc lorz duqv maanc horngh gong-bou. 11, baaix nzuonx tin horpc, deic horpc, mienh horpc, maanc fingx wuov horpc, jaa jaa wuov horpc, horpc jaa dunh yunh, horpc fiem dongh eix, mienh ding haengh waanc. 12, baaix nzuonx gorqv guoqv 12 fingx Iu-Mienh, jaa jaa cing ginv, houh houh baengh orn, njien youh. Baaix nzuonx naaiv oc, mbuo baaix siang-hnyangx nyei, baaix fuqv baaix. Leading the way with the speaker is Mr. Dang Guiyan. Playing the flute is the flute, cymbal, and gong are six boys and six girls, each representing the 12 Iu-Mien clans. Mingh ndaangc gorngv waac dauh se heuc Dang Guiyan. Da'nyeic daaih biomv buangh diux dauh se heuc Zioux Yunh Guei, Zioux Yunh Zou. Da'faam daaih mborqv loz-zoux dauh se heuc Zioux Fu Hiaang. Da'feix dauh dauh mborqv hmuangx wuov heuc Leiz Zanc Jiem. Da'hmz dauh mborqv ca'ceiv wuov se heuc Leiz Zanc Nquenc. Gan jienv mingh wuov deix se maaih luoqc naamh luoqc nyouz yietc dauh. Representing 12 fingx Iu-Mienh. Laengz zingh naaiv baaix hnyangx dorn, baaix hnyangx sieqv, yie mbuo gengh zoux duqv zueic, zoux duqv kuh mangc nyei, baaix fuqv baaix longc, baaix guangc zeqc naanc. Yie mbuo gengh zoux eix leiz gengh zueic haic. Tov meih mbuo mienh muoz caux jienv yie baaix buoz mbui mbui nyei, bun naaiv baaix hnyangx sieqv, baaix hnyangx dorn. Representing 12 clans. On the token appreciation, it's wrapped with money from four different countries. In dedication to Miss Pham Linh Celine and Miss Mei Nai Seturn. Laengz zingh meih mbuo fongc horc mienh oc, bun duqv wuov ของขวัญ meih mbuo juqv dauh dorn juqv dauh sieqv, mbuo gengh zoux duqv nzueic dingc aqv. Tov meih mbuo caux jienv baaix zuqc mbuo mbui mbui nyei bun naaiv deix Zungv dauh dorn zungv dauh sieqv. Maaih aax hmien ninh mbuo oc, maaih aax hmien dauh sieqv oc, maaih aax hmien naaic ziux jienv m'jang bun mienh camv mangc. Aa, dauh ninh mbuo njiec ga'ndiev fai njiec? Njiec naaiv zoux. So, Lin Yong Biangh Sieqv, please get ready. You guys are up next. Naaiv mbuo buonv-deic Yangh Ziouv ninh mbuo gorngv, oix tov mbuo yietc zungv dongh guanh, Oroville buonv-deic mienh, dongh mienh wuov deix, yietc zungv cuotv daaih caux ninh mbuo njapv kuaaiv fangx oc. Mangc gaax meih mbuo yiem norm dorngx, mbuo Oroville nyei buonv-deic mienh, gorngv mbuo zorng jienv mienh wuov deix yietc zungv cuotv daaih caux ninh mbuo m'jangc sieqv se zeiz da'faanh mbuo zorng jienv mbuo fingx Iu-Mienh oc, liuz nor tov mbuo cuotv daaih njapv kuaaiv fangx oc. Mbuo ganh nyei buonv-deic mienh, buonv-deic dorn, meih mbuo se buonv-deic sieqv, duqv mbuo guanh ziangh hoc naaiv daaih mbuo ganh nyei laangz, mbuo gorngv liuz ziouc cuotv aqv. Lengc jeiv nyei oc, aengx tov meih mbuo buonv-deic mienh, buonv-deic sieqv, buonv-deic dorn, buonv-deic auv, buonv-deic nqox, buonv-deic nyaanh, buonv-deic dorc, yietc zungv cuotv nzengc daaih oc, cuotv daaih caux ninh mbuo yietc zungv njapv kuaaiv fangx oc. Let's waste no time. Whoever's dressed in traditional Mien clothing, please come up and take a picture with the city councilwoman and the dean of Butte College, please. Calling on anyone and everyone, young, old. Please come out. Everyone that's in traditional Mien clothing, please come up to the stage and take a picture with the city councilwoman and the dean of Butte College. Da'faanh fingx mbuo zungv mienh ga'naaiv mienh, mbuo nyei ga'naaiv lui-houx naaiv aqc duqv siou liouh, mbuo yietc zungv cuotv oc. Cuotv daaih aqc kuaaiv fangx daaih, yaac haih hingv zeiv-fun duqv buatc mbuo mienh nyei ga'naaiv. Yietc hnyangx zoqc deix, hnyangx zoqc deix, mbuo mienh nyei zorng-zuqv naaiv aqc duqv nduov, maiv haih maaih ziangh hoc benx duqv nzoih zuqv oc. Faaux nzengc aqv oc. Mbuo gox-gox lunx-lunx da'faanh zuqv mienh ga'naaiv deix faaux nzengc, daaih aqc kuaaiv fangx daaih liouh jienv. Mbuo maengx mbenc naaiv hnaangx wuov deix aac, nduov faaux dangh oc. Wuov haav cing dangx gorn wuov deix aac, faaux dangh oc. Dongh wuov mv zuqv lai-hnaangx wuov deix, wuov mv zuqv mienh lui-houx wuov deix wuov, mbuo mangc dangh wuov haav cing dangx gorn dongh zuqv lui-houx wuov deix faaux dangh oc. Mbuo nyei hnyangx maaih da'faanh mbuo hnyangx mbuo zoux nzunc, Mbuo jiex mbuo nyei ziangh hnyangx naaiv, mv deix duqv zuov lauh liuz, mbuo tov mbuo yietc zungv faaux sieqv deix oc. Yietc hnyangx liuz mangc gaax mbuo yaac camv duqv mbu'ziex. Buo hnyangx liuz aengx zoqc duqv mbu'ziex. Lunx wuov baan njaaux ninh mbuo zuqv jienv mingh mv baac mbuo zuqc mangc wuov gox wuov baan wuov. Come on, you guys, back up a little bit. Yiem Gueiv Li, bieqc Oroville Green County wuov deix daaih nzengc oc. Everyone with traditional Mien clothing, please come up to the stage and take a photo, please. It's to preserve our cultural identity Throughout my personal experience, I was amazed by the history, through facts and research from storytelling, how unprecedented and vibrant our Iu-Mien identity has become, infused with traditional values of other ethnic groups. Mbuo zuqc mbuo faaux daaih oc, duqv lui yaac faaux oc. Aav dangh ziux duqv mienh daaih liuz mv duqv mbuo oc. Mbuo daaih sieqv deix oc. Infused with traditional values of other ethnic groups through our Iu-Mien experience, originating from China, migrating to the highlands of Laos and Vietnam, and taking refuge in Thailand, and then the mass diaspora of Iu-Mien brothers and sisters throughout certain part of the world have made this Iu-Mien identity uniquely impressive. Mbuo aengx gorngv nzunc oc, 一 三 零 双 三 liuz dangh mbuo gorngv baengh orn siang-hnyangx oc. 零 双 三. Laengz zingh oc. Caux naaiv mbuo Oroville kuv muoz-doic yietc zungv gorngv mangc faix heuc daaih gorngv i joux waac. Zien naaiv nor yie mbuo fu'jueiv mienh jomc daaih taux naaiv deic-bung daaih, maiv hiuv duqv nyungc, orqc zuqc mbuo wuov maaih mienh hoqc deix faaux gorngv, mv baac ninh gorngv se laengz zingh camv. Gengh longx-hnyouv haic taux naaiv mbuo mienh naaiv, fingx mienh naaiv zoqc nyei mv baac taux naaiv siang-hnyangx ziangh hoc buatc norm-norm mungv, norm-norm dorngx, gapv nzoih hnyouv, gapv nzoih qaqv daaih, gorngv siou liouh mbuo mienh, zieqv mbuo mienh fingx. Loz-hnoi mbuo gorngv yiem yietc laangz mienh naaic, mbuo yietc biauv biauv gorngv jiex hnyangx oc. Ih zanc taux naaiv daaih mbuo ih hnoi Sacramento gorngv taux naaiv Oroville, liuz jiex mingh norm-norm mungv, yietc norm mungv yietc norm tipv nor jiex hnyangx, mbuo jiex loz-hnyangx bieqc siang-hnyangx longx haic. Yie gorngv waac camv nor yaac lorz maiv nangc waac cuotv gorngv, waac gorngv nyei kuv longx, buang waac yaac maaih mienh gorngv nzengc mi'aqv. Yie se gorngv joux ndau wuov bun mienh gouv bun dauh dauh gorx-youz dorh mingh hnamv. Yie buatc jiex daaih maaih mienh fiev njiec sou, maaih mienh zuqv jienv lui gorngv, I am proud to be Mienh. Yie ceng hnamv yie ganh zoux mienh. Yie hnamv mingh hnamv daaih naaic joux waac naaic gorngv maaih nyungc eix leiz. Mbuo zoux nyungc ceng mbuo, zoux nyungc hnamv mbuo fingx mienh. Mbuo ganh nyei waac zanc naaic kuv nzengc aqv, nzengc janx nyei waac. Zorng-zuqv ih hnoi yie zungv corc zuqc gaanv naaiv wuov running baac orn, nauz nyei lui daaih zuqv orqc, zuqv mienh nyei lui. Mbuo mienh zorng-zuqv mienh yaac zoqc mi'aqv. Mbuo nyei gorngv guei-jei leiz-nyeic yaac buatc mienh guangc camv nzengc mi'aqv. Hnangv nor ceng mbuo ganh nor, yie hnamv mingh hnamv daaih, yie mingh Janx-Kaeqv deic-bung, Janx-Taiv, Janx-Laauv, Yietc-Naamh deic-bung buangh liuz mbuo mv fingx mienh. Buatc se weic haaix diuc yie hnamv daaih mbuo ih hnyangx, ih hnoi qiex hnyangx ceng mbuo mienh, yie hnamv daaih weic haaix diuc se zuqc hnangv nor. Da'yietv, lungh ndiev maaih ziex cin fingx mienh. Janx-Kaeqv deic-bung mbuo yaac zuqc Iu-Mienh joux waac, kungx daaih maaih nyic faah ziepc guanh mienh bieqc joux waac Iu-Mienh naaic, mbuo yaac zuqc naaic Guangv Dong waac Janx-Kaeqv mbuo maaih 2,700,000 Iu-Mienh, longc gorngv wuov yaac zuqc, mv baac mbuo mv fingx maaih mienh mv joux naaiv, haih gorngv mienh waac maaih 400,000 hnangv. Wuov nzunc naaiv mbuo mv jauv mbuo gengh ceng nyei weic zuqc mbuo hnamv mbuo daaih, mbuo mv oix bun mbuo zuqc. Ndongc haaix kouv Janx-Kaeqv oix zoux taux mbuo zuqc, mbuo yaac mv nyiemc zueiz, biaux jiex mbong jiex ndiangx doh naanc naaiv, kouv naanc mbuo yie naanc mbuo ong hiuv aqv. Mbuo loz-hnoi zuqc Janx-Kaeqv daix gorngv mbuo nziaamv cuotv pou hnangv wuom cuotv cuotv loc nor, mbuo yaac mv nyiemc zueiz, oix zuqc diev jienv biaux. Ih zanc yie hnamv mingh hnamv daaih hnangv nor cingx daaih gorngv mbuo jiex hnyangx ziangh hoc naaiv lorz cien lorz zeqv lorz muoz-doic siou jienv. Mbuo lorz muoz-doic, youz gorx zoux youz naaiv mbuo mv fingx mienh mbuo maaih doh hlang hnangv. Meih mv zeiz funx janx, janx naaic ganh ong-daa ninh gorngv, Daddy ninh gorngv, Mister hnangv oc. Zoux gorx zoux domh nauz, zoux baeqv zoux juonh hnangv, mbuo mv fingx hnangv hnangv. Mbuo zuqc siou liouh jienv naaic, mbuo gorngv mienh waac mv njaaux fu'jueiv dauh dauh haih. Mbuo zuqc liouh mbuo njaaux mbuo nyei gorngv gouv, mbuo nyei longc zei gueih jiex leiz-nyeic. Mbuo siou duqv goiv deix nor, mbuo maiv maaih deic-bung, maiv baac mbuo maiv fingx mienh corc maaih gorn maaih baengc corc ceng duqv nyei. Se gorngv mbuo dingh laai nzengc deix nor, gorn-baengc zuqc nzengc mingh, hnangv dongh njang, ndongc haaix hlo yaac daaih goix liuz nzungh nor, ndiangx-gueiv naaic nqaai nzengc aqv, mv maaih aqv. Hnangv nor ih hnoi naaiv buatc mbuo Oroville zoux duqv cuotv naaiv nor, mv zoux yie a'hneiv haic oc. Laengz zingh camv bun mbuo dauh dauh gorngv yietc zungv daaih naaiv support naaiv Oroville. Bun mbuo fingx mienh yietc zungv yiem naaiv mingh, hlo jienv mingh, hlang jienv mingh, hnyangx jienv mingh, benx jienv mingh oc. Dauh dauh bun yie duqv liangx oc, benx mienh laengz zingh camv. Maiv haih camv lorqc, deix dien hnangv, longc deix dien ziangh hoc hnangv. Liuz yie duqv mbuo cuotv jienv, yie mbuo maaih biei norm show wuov, mbuo gorngv-taanx duqv ganh bun daic cuotv jienv, cuotv dangh yie mbuo, yie maaih deix dien waac hnangv oc. Liuz da'yietv daaih, yie mbuo tov laengz zingh taux yie mbuo nyei jiex daaih wuov dauh laangh ziouv, Zeuz Lai Mingh, ninh duqv guangc jienv ninh nyei kuv ziangh hoc daaih tengx support mbuo nyei family, support mbuo nyei community, daaih dorngx mbuo nyei family. Liuz ninh tengx mbuo zoux laangh ziouv daaih biei hnyangx. Liuz yie mbuo oix wuov yaac mv maaih haaix nyungc bun ninh, liuz mbuo bun norm, bun yietc naaiv zeiv ninh, gorngv mbuo gorngv laengz zingh ninh hnangv. At this time, I just want to give a little certificate to our former community leader here, Lai Ming Chao. He have spared his good heart helping out the community, and he, I mean, we can't imagine with words what we're gonna say. So we just gonna appreciate him. So please welcome Mr. Lai Ming Chao. And just happen to be he's working for us tonight too, MC of the night. So I want to ask Mr. Yun Kuei Chao to present him our appreciation certificate. Yie mbuo bun deix dien zeiv oc, wuov Yun Kuei, Zeuz Yun Kuei, yie mbuo bun norm certificate ninh, tov laengz zingh taux ninh guangc jienv ninh nyei kuv ziangh hoc daaih bun, daaih bun taux mbuo ndau wuov, tengx naaiv yietc Oroville nyei yietc zungv, ninh guangc ninh nyei kuv ziangh hoc daaih tengx, tov laengz zingh. Yie mbuo Oroville naaiv, dongh mienh gorngv wuov, mungz huv, mungz huv bun gorngv daaih, yie mbuo maaih ziex dauh wuov loz-laangh ziouv, loz-hnoi taux ih zanc, mv baac yie mbuo dauh dauh jiex daaih mv baac zanc nanv jienv buoz zoux gong caux wuov siang-laangh ziouv fih hnangv, wuov zoux gong kouv. Laengz zingh naaiv se jaax-youz, wuov se zuqc ninh hnyouv longc gong ndaauv, mv baac yie mv gaengh liuz, ih zanc naaiv se yie mbuo yietc zungv zoux jiex daaih wuov, laengz zingh se jaax-youz, zoux nyaanh wuov oc. Yie mbuo yietc zungv mv deix naaiv se yietc zungv borng jienv nanv jienv buoz zoux daaih. Yie mbuo yietc zungv mbuo mangc gaax, yie mbuo zoux daaih naaiv oix zuqc haaix norm dorngx zoux mv zuqc nor, mbuo yietc zungv tengx jienv njaaux. Gorngv zoux duqv zuqc nor, mbuo yietc zungv tengx jienv ceng. Yie mbuo maaih Oroville nyei loz-laangh ziouv, siang-laangh ziouv yietc zungv gapv jienv zoux. Laengz zingh ih hnoi mbuo daaih naaiv. Da'yietv daaih, Laengz zingh wuov mbuo Oroville yietc zungv mienh muoz. Yiem naaiv se daaih mv maaih ziex dauh mienh yaac zuqc nyei mv haih zoux nyungc. Mv baac yietc norm dorngx se mbuo zuqc maaih dauh daaih zuqc maaih mienh mbuo wuov gorngv div mbuo mienh yiem norm laangz fih hnangv nyei. Laengz zingh yietc zungv meih mbuo gorngv mv mangc faix, gorngv dorh yie daaih zoux maaih mienh, mv haih zoux nyungc. Beiv hnangv mbuo gorngv nor dorh longx daaih zoux juv wuov, mv baac se yaac taux nyei ziangh hoc, ninh mbuo tengx yie, gorngv yie tengx ninh mbuo, ninh mbuo tengx yie. Mv baac haaix nyungc yaac ninh mbuo gorngv bouh yie se daaih gorngv zoux duqv taux nyei ziangh hoc nzengc, mv zeiz naaiv yaac zoux ziangh hoc mv nzengc. Mv baac se nyei ziangh hoc yaac jiex yaac bun naaiv mengh fouv dorc mingh se daaih buang jienv mienh bun ninh gorngv maaih horpc buang nziex weic mbuo yietc zungv ndau wuov Iu-Mienh yiem naaiv Oroville jiex mingh se daaih aengx tov laengz zingh, jangx gorngv gau mv nangc nzengc, se daaih laengz zingh mbuo yietc zungv wuov gorx-youz daaih hoc naaiv yie mbuo norm nyinh maiv hnyouv dapc ziec ndau wuov baengc waac gorngv dapc ziec laengz zingh mbuo hnangv se mbuo daaih yietc zungv guangc naaiv ziangh hoc borngz jienv liuc, borngz jienv njaaux daaih, daaih taux naaiv njaaux daaih duqv taux naaiv, se daaih bun mbuo yaac nzuonx duqv taux biauv bun maaih hnyouv daaih laanh mbuo nyei jauv. Nzuonx mingh bieqc sien mingh sien fuix, dinh ndatv bieqc siang mingh siang hnyangx mingh bun mbuo gorngv dauh dauh zoux nyungc yaac bun ziouc hnamv nyungc duqv nyungc, bun mbuo yietc dauh zungv maaih njien-youh baengh orn hnyouv. Gorngv mbuo naaiv laengz zingh. Mbuo Oroville naaiv, mbuo ih muonz ziangh muonz yaac mangc se daaih lorz haic hnangv. Naaiv jiex mbuo gueic jiex nyei nyeic tov leiz meih ninh nyei mienh dorc wuov, yiem naaiv